Terima kasih. Langsung dalam memberi jawaban ubena kemampuan ulôn tuan. Nyang peurtama peucepat haid, nyang keudua hambat haid, dua boh masalah. Meunyoe peucepat haid untuk cepat lalu iddah, nyoe hati-hati beutôi-beutôi ureueng inong. Meunyoe salah-salah meupeurcepat, tadakot hana sah. Umpamanya, haid ureueng inong biasa 3 minggu, uroe nyoe geuneuk peucepat, 2 uroe ka habéh. Óh lheueh nyan uroe nyoe 2 uroe ka suci. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, tujoh. Suci. Lapan ka na lom. Nyoe walaupun geupeucepat han hase cepat, kareuna mantong dalam batas 15 uroe, nyan walaupun suci bunoe, jinoe ka na lom, nyan hukömnya haid. Suci-suci haid, kotoran pun haid. Nyang hana keuliru-keuliru, mudah urusan untuk mempercepat haid. Ureueng inong hana geuneuk seumayang, peue geukasat ataupun hana, pokoknya ka hana geuneuk seumayang. Nyan deungon seubab geupeucepat haid boleh-boleh saja, teutapi hana gét. Dalilnya, kitab Busyra Karim, halaman 168. Syarat seumbahyang, wajéb seumbahyang ala tahirin, la haidin wa nufasa, wa inista'jalata dzalik bidawa'in, li'annahuma mukallafatani bitarkiha. Wajéb seumayang ateueh ureueng suci, hana wajéb ateueh ureueng meuhaid dan ureueng meunifas, walaupun meunyeugera oleh keudua-duanya ureueng meuhaid dan ureueng nifas deungon minum obat ataupun laén-laén. Keujeuet óh watèe ka na kotoran ka hana seumayang, li'annahuma mukallafatani bitarkiha. Asai ka troh kotoran, taklif tinggai seumayang. Asai ka suci, taklif mengerjakan sembahyang. Dalil nyang keudua, Kitab Asybah wan Nadhair, juzuk 1, halaman 247. Walau syaribat dawaan fahadat lam yajib 'alaiha qada'us salati qat'an. Jikalau wanita minum obat, maka berhaid ia, niscaya tidak wajib atasnya qada sembahyang yang tinggal dalam masa haid. Adapun hambat haid untuk bèk tinggai puasa, nyan pun boleh. Ureueng inong meunyoe geukada puasa Ramadhan lheueh Ramadhan, seu-ie geuh, kareuna suami hana puasa sunat, aneuk hana puasa sunat, gobnyan sidroe puasa meuseu-ie geuh teuk. Meunyoe meunan reuncana ureueng inong puasa Ramadhan nyoe bèk payah kada singoh, geujép teuk ubat, hukömnya boleh. Dalilnya, Kitab Ghayatut Talkhis min Fatawa Ibnu Ziyad, halaman 220. Jawazu isti'malid da'i liman'il haid, boleh memakai obat untuk menghambat haid. Demikianlah uraian menurut kemampuan ulôn tuan. Terima kasih di ateueh segala perhatian dan mohon maaf ateueh segala kekurangan.